В случае развода по собственной инициативе обязуюсь выплатить бывшей жене полагающиеся ей по канонам ислама подарочные деньги в размере выплаченного калыма минус 1000. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Вежарий, хӀара свидетельство о браке, мах баран тоьшалла ду, керла даьккхинарг ду хӀара. ТӀаккха хьалхара агӀо вай ма-гарре кхин хийцам боцуш ша ерг ю. ТӀаккха шолгӀа йолу агӀо зудчо тӀелоцуш долу дакъа ду хӀара. И меттиг лакхахь фамилия, имя, отчество, дата рождения яздан, я дика цуьнга охьадоьшуш ду хӀара йиъ пункт. ЦӀийна дерг дӀалуш ю. ХӀара хьан зудчо тӀелаьцна дакъа ду хьуна. Нагахь къаьсташ хилахь, кхидерг хилахь, юхаяларш массанхьа хила дерриге а, хӀуманна кхетта ша аьлла, цо тӀелаьцна обязательство ю хьуна аьлла. ШолгӀа дерг хӀара ду, яра цӀийнан дас тӀелоцуш долу дакъа ду хӀара. Воздаю хвалу Всевышнему Аллаху за то, что Он даровал мне иман, здоровье и возможность создания семьи с девушкой из хорошей мусульманской семьи. Цул тӀаьхьа оцу зудчун фамилия, имя, отчество язъян, дата рождения яздо. И яздинчул тӀаьхьа хӀара охьаеша, пункташ охьаешийта цуьнга. В случае развода по собственной инициативе обязуюсь выплатить бывшей жене полагающиеся ей по канонам ислама подарочные деньги в размере выплаченного калыма минус 1000. Нагахь санна мах беш 50 тысяч деллехь, зуда йитича, цо луш долу мутӀат луш дерг 49 тысяч дӀадала дезаш долуш. Кхо развод ю, развод йича, кху меттиге терах яздой, кху меттиге куьг таӀадай имамо, окху есачу меттигехь штамп яра вай йина йолу, оцу штампе тӀе а тохий, развод подтверждаю аьлла, къедано куьг таӀадан. Иштта хӀара кхо развод нисло. ХӀара кехат зудчуьнга дӀалуш ду, копи а яьккхина. Копи муфтиятехь хьаяхьа, хӀара кехат зудчуьнга дӀало, хӀара кехат долуш мема, хьайн кехат хьагойтинчул тӀаьхьа мема, кӀант зуда а ялор яц керлерг, зуда йитинчул тӀаьхьа. Я зуда маре а гӀур яц, хӀара кехат хьа ца гойтича. 9-й месяц, 2017 годе дийнахь схьа, хӀорш бланкаш керъяьхкинчу дийнахь схьа долу хӀума, иза чӀагӀдай, межигаш дӀа а кхайкхаде, имамаш дӀа а кхетаде, хӀара муха лело дезаш ду аьлла.